Aphrangsi YouTube kelang arat do-an atum aphanta good morning pajirlo, good morning. Lasi neli YouTube video pusitame aphrang aphanta kaselam dam lahai pu avepin la. Non avepin asonlo, non si chenglang, lasi editing thang pusitame lahai chingdamdepin la. Aphrangsi kosonsi ne pini pi aphansi video selam ma pulote la ne YouTube account kopi pusi che-create ma, kosonsi account ne channel kaching ka-open ma, pi aphan lo ma, lahai aphan abangsi aphrangsi pachinipo. Number one abang lapulo je, ne YouTube video editing, pini lahai klem-o ma, camera me-o lahai hui aphan le ne YouTube account sitame kache-create dam kali. Lalo, lapen number two point abang ke lalo, main thing lo, mane pi apotsi ne che-create dam ma pulote labang ke nane ne kejui dam pusitame dam dam, baba dusta dam-o. Ne sitame dam-o, nane alangsun dampo, picnic chodampo, nane pini a-park, recreation park, pini dampo, mate mesen sen a-location lason dam dam do, anke haladak abang photo, videos, sitame che-clickpo. Anke phone jat lahai jangjepo, che-delete po, aphi lote chetheklongledet titi. Amatsi lahai kenang dam do pensi ne la YouTube account nangchobonailo, phone along le mo che-delete etlo pusitame hadak YouTube account along abang chedamlo te lahai video photo sitame chethek longpo. Lalo, pen ke number three point abang ke lalo, sitame nangtum jongsi nangcherap unbom, nangchetut unbom sai, lalo, kacherap un pulote YouTube account, YouTube lahai along abang ke views mate subscribe, like, lahai comment, lahai share, lahai pensi cherap angtheklo. Lasi lahai jongsi nangtum nangcherap unbomlo pulote ne ladet kalilo, angsong angsong pusitame kaprek kaprek a-video sitame mesen sen abak langponbompo. Sitame pini ke la kachopachini a-video abangsi, pini abang ke la kachopachini lahai account kosonsi kacho-create ma lahai kachopachini angthek abangsi pini ke laso ke-en pensi laso video abang ke bonai. Amatsi nangtum aphanta nangcherap, kadokave korte ingjir atum aphanta cherap chetobom na, nangcherap unpo pusi ning chethelo. Amatsi pini a-video abang ke la-ansi tangkok lo.